Hnub no zoo caij zoo nyoog uas kuv yuav los mus piav txog keeb kwm ib zaj lus dhau los lawm uas lub Noom Taaj thiab Noom Pev. Muaj qee leej tsis tau to taub pheej nug hais tias yog Noom Taaj yog cas hu ua Noom Taaj no na. Uas lub zos lub pas dej Noom Taaj no mas nws los lub hauv paus mas nws hais li no, tsis paub hais tias yog xaj maim twg lawm, tiam sis mas yav thaum ntuj tsim teb raug kiag uas no los tawm lub Noom Yuas na. Mas muaj ib lub Noom Yuas tam sim no nyob rau pheej ua Npab Yuas no na. No mas lub Noom Yuas no mas nws thaum ub mas ntshiab ntshiab no ntsuab xiab, tab sis zaj puab rau sab qab Noom Yuas no tuaj sab hnub tuaj rau sab xis ntawd tsis muaj zos. Sab hnub tuaj tuaj mus rau sab laug rov sab pem puab roob ntawd muaj zos muaj tsev. No ces muaj ib tug niam txiv Nplog yog ib tug thawj coj noj coj ua nyob rau lub zos Noom Yuas lub npab ntawd. Lub zos ntawd ces npas no ces muaj ib tug ntxhais zoo nkauj. Ces thaum no ces lub zos ntawd nws ho muaj ib khub niam txiv no sib yuav tau los txom txom nyem yog tub ntsuag. Nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam yug los tau muaj peb lub hlis. Ces khub niam txiv no nws lub tsev nyob kiag puag pem qaum zos kiag hauv zos puav leej tib zog na. Ces thaum no lub tsev uas muaj tus ntxhais zoo nkauj no yog tus thawj hwm tsav ntawd, lub tsev puab kiag rau lub pas dej ntawd tsis deb thaj tsam li yog 15 mev. Ces thaum no muaj ib tug tub hluas nyob rau sab Npab Xob tom no, kev mus sab Looj Hej ntawd, tuaj mus pom tus ntxhais Nplog ntawd ces tus tub hluas ntawd nyiam nyiam tus ntxhais ntawd na, ces tus tub hluas ntawd pheej tuaj tham, tuaj tham tham ces o yuav yuav xwb lauj no ces tus ntxhais txawm hais rau niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, nej puas pom zoo no kuv yuav tus tub uas niaj hmo tuaj caij tus nees tuaj nrog kuv tham ntawd. Ces leej niam qhia rau leej txiv ces leej txiv hais tias, me ntxhais, yeej kheev kawg tab sis kom yuav yuav kom ua tib zoo saib zoo xyuas. Yus yog xib neeg zoo na, yuav mus yuav ib tug txiv, yus yuav tau mus nrhiav xab xaim zoo mam yuav, tau mob tau paj vav zoo mam yuav na. No ces tus ntxhais tsis tau kam ces tseem tsis tau paj vav na, ces tseem pheej sib tham xwb. Ces nyob nyob los mus rau ob peb hnub tom qab no ces lub zos Noom Yuas ntawd mas nws muaj laj mej pej xeem mas nws nyiam nyiam caum kauv caum npua teb. Ces txawm sib yaum hais tias, o, hnub no peb nyob xwb ces peb mus caum kauv yom. Cov txawm tias mus ces mus xwb tiag. Sib yaum ntsuag qees na, sib yaum ntsuag qees mus ces tso plhuav dev rau pem kwj ha ces ua cas lawm zoj tib pliag dev suab nqhuab npho tawm plaws los mus. O, khiav kiag los mus ces cas tawm plaws tub tug txiv phaw kauv kub dawb paug ces los ua cas los rau cov paub tab ces cov paub tab txawm tsis tua los ces los rau cov tsis tau pom dua kauv ces dev raws los mus ces ua cas tib tug kauv mas kub dawb paug ho tus kauv los yeej dawb paug thiab ntag ces cov tsis tau paub dua ces cov ntawd cov tub hluas ntawd xa tib phom rau ces ua cas ncaj luaj thiab teg nruab tso ces ci vau tuag. Ces hu tag nrho lawv pab mus caum kauv ntawd mus txog ces ua xoom xaim lauj, cov laus xoom xaim ces tsis pom qab yuav hais li cas, yuav thuam tias ua cas nej tua dab tsi no los twb tua laib lawm, ho yuav hais tias ruam li no yuav tua tuaj mus ua dab tsi no los twb yeej ho tua laib lawm. Tsis noj los twb ho tua laib lawm, ho yuav noj los yeej ho nyuaj kawg li. Ces ob thaum no ces thiaj los ntsib rau tus thawj coj, hais rau tus thawj coj hais tias, yuav ua cas peb mus caum kauv no cas txhua txhua zaus peb mus tua tau cov kauv liab, tab sis cas zaum no peb mus tua lawm ib tug cas dev raws los tib si tiag, ua cas ho yog tus kauv dawb, ho yog tus phaw thiab, yuav ua cas? Tus thawj coj txawm tsis pom qab yuav hais li cas ces tus thawj coj ntawd txawm hais tias, tua laib lawm ces kawg noj xwb las, yuav ua cas, tsis noj los yeej txhaum na, noj thiab tsis txhaum. No ces yog li ces muab coj los faib lauj. Ces thaum no ces khub niam txiv nplog uas nyob pem hauv zos pem txom txom nyem ces tus yug tau tus ntxhais xwb ces tus ntxhais muaj 3 lub hlis xwb ces tus txiv tuag lawm na. Tus txiv tau tuag tag ib sim neej mus ces tshuav leej niam ces leej niam pheej tu tus ntxhais ntawd ces tus ntxhais ntawd hnub nyoog twb muaj li 16 lub xyoo. Tus ntxhais ntawd los zoo nkauj thiab tab sis mas txom txom nyem. Ces lawv txawm muab cov nqaij kauv ntawd coj los faib tag nrho rau kwv tij neej tsa zej zog ntawd tus txhua yim. Ib leeg tau noj ib kaug xwb los yeej faib tus txhua ces tseem tseg kiag ib niam tub poj ntsuam ntawd. Ces tus ntxhais txawm los nug leej niam hais tias, kuv niam, yog ua li cas hnub no lawv mus tua lawm ib tug kauv dawb es lawv muab coj los faib rau txhua yim neeg es cas nkawd lawv ho tsis faib rau wb? Es yog ua li cas kuv niam koj los yuav kuv txiv li cas es kuv yeej tsis paub tias muaj kuv txiv li. Es wb txom txom nyem li no los lawv tsis faib ib qho nqaij pub wb noj li no ces leej niam twb quaj ua ntej na. Leej niam hais rau tus ntxhais tias, me ntxhais, txhob tu siab, koj txiv, wb yug tau koj los muaj 3 lub hlis xwb koj txiv tau tuag mus tag ib sim neej, muab lub ntxa faus rau puag tim lub dawm tid na. Mas wb thiaj li los ua neeg txom txom nyem li no, lawv txawm tau noj lawv tsis faib los cia li na. No ces tus ntxhais txawm ho rov qab hais rau leej niam tias, kuv niam, koj twb paub tias wb txom nyem tag npaum li no ua cas koj ho tsis yuav mus nrhiav txiv yuav, es kom wb ho muaj nrog luag muaj txiv? Es wb tsis muaj ib tug txiv tsev li, es wb zoo li no wb ho, es cas koj ho yuav ua neej los txog tav no? Koj tu kuv los mus muaj hnub nyoog kuv muaj 16 lub xyoo no es koj muaj peev xwm tsis yuav txiv. Ces leej niam quaj quaj ces leej niam tias, me ntxhais, qhov kuv tsis yuav no yog vim qhov kuv hlub koj, yug tau koj ib leeg. Kuv mus yuav tau tus txiv tau tus siab zoo ces lawv yuav hlub koj na. Tau tus siab phem ces yuav hlub kuv xwb tsis hlub koj, kuv muaj txiv koj tsis muaj txiv. Koj yuav tu siab heev kuv thiaj tsis yuav. Mas kuv hais li no rau koj na, koj hnub nyoog txwm 16 xyoo lawm, koj tiav niam lawm, koj yuav mus yuav txiv hnub twg los koj yuav noj nceb yuav taug cav, yuav yuav vauv, yuav mus nrhiav lub neej ua, yuav xaiv neej xaiv tsav nrhiav caj ces zoo na, mas koj yuav no mas yuav tau yuav tus kom yuav tau koj hlub tau koj los kom hlub tau kuv thiab os, mas thiaj tsim nyog qhov kuv yug koj na. Ces tus ntxhais teb tias, ua li na niam na, zoo siab, tsuav koj hais li lawm los wb ua ib siab, wb txhob nqhis yom. Wb tsis nqhis na me ntxhais na, wb yuav noj wb mam li mus ntes no kab pum, mus khawb kab pum thiab mus ntes tej nyuag qav taub nrad coj los cab nciauj xwb mas pom chawj lawv noj lawv. Ob niam tub txawm sib tham sib tham ces quaj quaj tag ces ua cas tau muaj ob hmo peb hmo, hmo peb xwb ces tus tub hluas tom npab xuab tod tuaj. Ces tuaj caij kiag tus txiv nees ces tswb nrov ziag rov qab tuaj txog ces khi hauv qab lawj ces txawm nce hlo rau saum tsev lawm. Ces tus ntxhais ntawd uas yog tus thawj fwm tsav ntawd tus ntxhais txawm mus qhib tau lub qhov rooj tias, Ub, koj twb tuaj los leej nus? Tus hluas nraug txawm teb tias, Kuv twb tuaj lawm, neb puas tau noj hmo? Ub, peb twb noj tag, kuv niam kuv txiv lawv twb pw tag, yog koj tuaj lig luaj. Ub, kuv mas kuv tseem ua hauj lwm tsis txawj tiav, kuv twb noj hmo tag kuv thiaj tuaj thiab. Ob tug tham na, Tham tas li ntawd ces ob tug tham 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 mus txog kiag rau thaum tos npaim 1 moos ib tag hmo dua kiag ntawd no. Ces ua cas txawm hnov tus nees tshuab plej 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 ho tawg qeej lees ho tsuas hnov tsham tswb mas nrov ziag rau tod nrov ziag rau tod, ho tsauj cov dej mas plig plom plig plom plig plom no xwb ces pab ua cas txhua txhua lub caij nyoog ua cas kuv ib txwm tuaj na, tuaj tau ib xyoos li ntuj zeeg li no lawm cas kuv tus nees tsis ua ib zaug li no los yog ua li cas zoo li no. Ces thaum no ces tus hluas nraug tus tub hluas ntawd mam li tawm plaws mus saib, qhib kiag qhov rooj saib, ua cas lub pas dej mas ci dawb paug qaim hli nrig thiab ces ci dawb paug nram qab zog tuaj mus. Nyab tag tej me qab lawj ntawd tom tej ces luag tej vaj tej tsev puab ntawd ces twb tsis pom tag. Ces tus tub hluas ntawd mas nws tsis muaj txim no na, nws tsis txhaum ces lawv tseem pheej fwm no. Ces tus tub hluas mam li hais rau tus hluas nkauj hais tias, Ob, Noob Xaus na, tsis tau lawm, ua cas nej lub zos no zoo li no lawm no? Ces Noob Xaus mam li tawm plaws lawv kiag qab mus txog ntua ces ub, thaum no ces pas dej loj li loj lauj. Ces thaum no ces tus hluas tias, Yog li cas tiag? Ces tus Noob Xaus tias, Ob, tau ob hnub los tag lawv mus tua laib tug kauv, lawv muab coj los faib rau peb noj mas tus kauv dawb, es tsam yog phiv qhov ntawd xwb lauj. Ub, yog li ntawd mas mus hu koj niam koj txiv na no. Ces tus ntxhais hluas nkauj thiaj li rov qab los mus tsa kiag niam thiab txiv. Ces tus tub hluas dim plaws ntawd na, dim plaws nqis kiag saum los poob nthav av, daws kiag tus txiv nees. Ces ub, tus hluas nkauj twb tsa niam thiab txiv tsis hnov li lauj, ces tus hluas nkauj dhia kiag lawv qab tuaj txog ntua. Tus hluas nkauj tuaj puag lias tus hluas nraug ces tus hluas nraug thawb ntiag tsis tau lawm na. Zoo li no lawm kuv tsis rab peev xwm nrog koj nyob tsis tau, ces tus hluas nkauj ntaus kiag tus tub hluas ntawd, ntaus kiag tus nees tawm plaws lub sa las txoj kev uas los mus rau ib ntav zag los mus rau txooj cawv vaj qaum tsev ntawd los mus hla lub dawm sab puag tim uas ntawm no yuav los rau tim Phoo Xab Vam tim no ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd tuav kiag nees tus ko tw ces zias zis nees tus ko tw xwb lauj. Ces nees dhia los mus ces av ces pob rhe pob rhe pob rhe pob rhe ntawm nees ob txhais ko taw los lawm xwb ces ob tsis laib lauj no ces tus hluas nraug xav zoj hais tias tam tseeb kuv muaj ib rab liag nyob hauv kuv lub hnab eeb nees, yog daws tsis tau tus hluas nkauj lawm mas zaum no kuv kawg tuag nrog tus hluas nkauj lawm na, zaum no cov dej raws kuv kiag thiab. Ces tus hluas nraug tsawv tho lauj rhe rab liag hauv lub eeb nees, cov eeb nees Fab Kis thiab Nyij Pooj thaum ub mas nws muaj ob lub hnab tawv nyob ob sab ntim mov ntim zaub ntim phom rau hauv os, ntim mos txwv rau hauv os ces lauj rhe rab liag hauv los twb nkaus nees tus ko tw tib hlais nees tus tw tu nrho. Ub, nees tus tw tu nrho ces hluas nkauj plam plaws lauj. Ces nees dhia tiaj lias dhau kiag ob peb ruam tom ntej no ces dej tu nrho rov qab lauj, ces nees dhia qhuav qhawv los mus ces tus nees mam nyob tu, mam li los mus tu zog ces tus hluas nraug mas cheem kiag tau tus txiv nees ces ua cas dej kev ho qhuav qhawv lawm ces ntsia kiag rov tom qab no ua cas es dej twb ho nrig rov qab los lawm deb lawm. Ces tus hluas nraug ntawd ntshai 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 ces tus tub hluas ntawd ntaus nees ntws los lawm lauj, los mus txog ntua tom tsev tom npab ntxhuab ces los mus tsis kam tham qhia niam thiab txiv li thiab. Ces twb los pw ib hmos rov tawm rau tag kis ces tus tub hluas kaj kaj ntug lawm ces tus hluas mam li los qhia niam thiab txiv tias, kuv niam thiab kuv txiv, cas hmo no kuv mus tham hluas nkauj txawv txawv, lawv lub zos npab ncos ntawd ua lub pas dej ntawd xam maj phwj tuaj mus. Hluas nkauj zias kuv tus ko tw nees, dej mas pob tu pes nrho ntawm kuv tus nees ob txhais ko taw lawm xwb. Kuv muab kuv tus nees tus ko tw txiav tu lawm. dej thiaj tsis pob ntawm kuv tus nees txhais ko taw lawm tiag. Tab sis no lawv tham tias lawv tua lawv ib tug kauv dawb lawv muab faib rau zej zog noj. No ces leej txiv txawm tias, Ob, me tub na, tsis mus lawm na, yog li na lawv ua phim dab lawm es tsis mus lawm. No ces ob npaj no ces hnub ntawd ib hnub tus tub tsis mus thiab, hnub thib ob ces tus tub hluas ntawd mam li rov qab mus ces yeej tsis qhia. Teb caij kiag tus nees rov los mus txog ntua lub zos Npab Ncua ntawd ces lub pas dej Noom Yuav ntawd ces twb rov qab nqig zoo li qub, twb saum tag vaj tse, Nplog cov tsev ntawd saum tag, dej twb muab kuav tag lawm tag tib lub qhov loj li loj, luag haum nkaus li tej niag lub tsev dua hauv lawm xwb, dub nciab lawm. Ces tshuav cas tshuav niam ob tug lub tsev ua tim puag pem roob kawg ob niam tub poj ntsuam ntawd. Ces cas pom ob niam tub poj ntsuam ntawd sawv puag pem qab khav ntsia ntsia puag nram lub pas dej Noom Yuav. Ces tus tub hluas Nplog ntawd thiaj li ntaus kiag tus nees mus txog ntua pem, ces thiaj li mus nug ob niam tub hais tias, Yog ua li cas nej lub zos no zoo tag npaum ua cas dej muab nyab tag li no, vaj tse pawv tag, neeg pawv tag, tsiaj txhu dua twg tag lawm es yog li cas lawm xwb? No ces tus ntxhais hluas nkauj ces hnub nyoog tseem mos mos thiab yeej tsis txawj tham thiab tsis zoo tham ces tsis tham ces leej niam tham rau tus tub hluas. Tsis paub hais li na, tub na, tau peb hmos dhau los no ces lawv zej zog no mus caum kauv ces lawv mus tua lawv ib tug kauv dawb ces lawv muab faib rau lawv noj tag nrho kuv txhua lub tsev. Ces lawv txawm tsis pub wb noj na, wb txom txom nyem ces lawv tsis pub wb noj ces wb tsis ho tsis laib noj ces dej tuaj muab tej no nyab tag, tej vaj tsev puab wb tej no muab nyab tag, kuav tag, vaj tse lawm tag du lug. Tam sim no lub pas dej ntawd to ib lub qhov loj li loj dub nciab xwb, xyov dua twg tag ces ho tsis kuav wb no tiag. Ces ob mam li mus saib tus ntxhais pem ces tus ntxhais zoo nkauj thiab lauj. Thaum no ces mam li rov mus tig tham tus ntxhais lauj, ces ho nyiam tus ntxhais pem lauj, ces ho txom txom nyem lauj, ces los hais niam thiab txiv. Niam thiab txiv ho tsis tshua pom zoo yuav lauj, tab sis mas tus ntxhais ntawd ho zoo zoo nkauj thiab siab zoo zoo ces thiaj li tuaj yuav tus ntxhais ntawd mus ua tshoob ua kos, coj mus ua neej nyob rau Npab Xob. Ces thaum no lub pas dej Noom Yuav no kauv ua na no cov tag nrho lub zos Nplog ntawd los lawm tsis seem txog ib lub tsev li los mus ces cov kab teeb ces twb tau muaj peb hnub plaub hnub ntawd ces cov kab teeb ces los mus tshwm tag nrho rau lub pas dej Noom Taaj na. Ho cov ua na no os ces los mus tawm tag nrho rau tom Noom Pev kev mus Noom Hej thab cuj ntawd na. Ho cov uas nyab xob es Nplog phiab phiab lev thwb loj ntawd na, ces los mus tawm tag nrho rau ua na no tom lub zos Npab Xob ntawd na, mas lub Noom Xob Noom Npab Xob ntawd mas tsis loj na. Nim no los yeej tseem muaj tab sis mas tsis loj. Ces lub zos Npab Xob ntawd ces los tawm cov ua na no nyab xob ntawd ces lawv thiaj muab hu ua Npab Xob no na. Ho lub Noom Pev no ces cov os los mus tawm tag nrho rau lub pas dej Noom Pev ntawd na, ces lawv thiaj li muab Noom Pev no. Ho cov kab teeb ces ntab los mus tawm tag nrho rau lub Noom Taaj uas kev los mus sab Yees Cas ntawd chaw thoob thiaj ntawd na. Ces lawv thiaj li muab lub pas dej ntawd hu pas Noom Taaj no na. No no ces keeb kwm ntawm lub pas dej Noom Taaj no mas lub hauv paus ntsis lus mas nws yog hais mus li no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nim no sawv daws mus yos hav zoov hav tsuag tsis hais tus laus tus hluas, cov laus paub tab cov hluas tsis tau paub tab, txoj kev mus tua nqaij nyob rau peb lub teb chaws Los Tsuas no mas tseem hais kiag hais tias ua txij tus tsiaj uas yog tus kauv dawb, tus npua teb dawb, tus mos lwj dawb, tus nyuj qus dawb no ces yog leej twg pom no los thov txhob tua. Nws muaj ob nqe xwb, nqe ib ces yog nyiaj yog kub, nqe ob tuaj ces yog dab lawm xwb na. No mas kom sawv daws txhob tuav. Ho nyob rau peb sab teb chaws Amelikas no no ces cov tsiaj ntau ntau yam tsiaj, tsiaj kauv dawb, mos lwj dawb, npua teb dawb los muaj no ces xyov yog peb tsis nkag siab yog li cas li lawm. Tab sis nyob rau Los Tsuas teb ces yam tsiaj uas yog dawb no ces tsiaj qus no ces kom hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pom los thov txhob tua. Thaum los mus xaus rau qhov no tshwm qhov no tag ces tus tub nplog, tus tub hluas nplog ntawd mas los yuav tus ntxhais nplog ntawd ces yuav tus ntxhais mus ua poj niam ces yuav leej niam mus zov vaj zov tsev ces tau ob leeg, kuj yog muaj hmoo thiab zoo kawg nkaus. Kuj los mus ua neej tsheej neeg los lawm txog puag tav ntuj li no yog tiam twg lawm thiab. Zaj dab neeg no los mus xaus li no qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mloog thiab tuav kom tau txhais kom laib yog mus li no xwb na. Muaj caij nyoog mam sib ntsib dua mas ho piav dua lwm.